LLB channel in nan kut kan in tlaih hna. Atu ten kan zoh hnga dingmi cu kum ruk ah an ruah i an i zohkhenhmi ngakchia nute nih an chungkhar dihlak in thah a timh hna nak kong a si lai. Cu hlan tiah LLB channel hi subscribe le like rak kan pek piak ve. Thonghnih kum riat ah a rak chuakmi Offen movie kha nan rak zoh cio ko lai dah. Zetka chungah cun ngakchia nute pakhat cu chungkhar pakhat nih an fa si dingin an zohkhenh, an i cawm i mah ngakchia nute nih cun an chungkhar pawl cu thah dih dingin a timh hna tikah thil sining kong an hun hlet lai i thil sining ṭha tein an theih hnuah Cu ngakchia nute cu ngakchia si loin kum 30 le kum thum a rak si cangmi a si. Cu bantuk thil sining pawl cu zetka chung lawngah kan rak hmuh tawnmi a si. Asinatein cu thil kong he pehtlai in US ram Indiana ah a taktak in a tongmi chungkhar an um tiah theih a si. Cu kong cu hitihin a si: Kum 45 a si cangmi Christian Barak le a va a simi Michael Barak te nupa cu ngakṭah cawmnak pakhat ah an kal i cuka hmun ah cun a samker nawn in duh a nung ngaimi ngakchia nute an hmuh. Cu ngakchia nute cu an hmuh bakin an dawt. A ruang cu ngakchia nu cu a kum rup loin a zaangmer. Mithmai panh tein a um ruangah cu hna nuva nih cun vuihnih i ruat ti loin vikhat an hmuh le cangka in i zohkhenh i an fa si dingah i cawm dingin thonghnih le kumhra ah phungning tein an i cawm. Kum ruk a simi Natalia Grace cu Barak te nupa hna nih an umnak inn ah an ṭinpi. An i cawmka ahcun buaibainak zeihmanh a um lo. Asinatein kum thum a rauh hnu ahcun cu Barak te nupa hna cu an i cawmmi an fanu Natalia cu an inn ah an chiahtak i anmah cu Canada ram ah an kal. Cozah sinah phungning in an cawmkennak zong kha an hrawh dih. Kum kua a simi ngakchia Natalia cu amah lawng chiahtak in annih cu Canada ram ah an kalnak a ruang cu zei ko dah a si hnga? Mah bantuk in thil an tuah ruangah Barak te nupa cu September thla ah tlaih an si. Cu kong cu media tampi nih an theih i biahalnak an va tuah hna tikah Barak a nupi Christian nih cun hitihin a rak leh hna. A taktak ahcun kum ruk tiah ruah dihmi Natalia cu kum ruk si loin kum 22 a si cangmi nu upa pakhat a si cang. A tlamtling lomi a kut le a ke zoh ahcun aa thei ngai ko nain kannih nupa nih cun aa chuahpimi tlamtlin lonak a si ruangah zaangfak a si tiah kan zohkhenhmi a si tiah a chim. Natalia cu a puitling cangmi nungak a si i nu phung zong a thei cangmi a si. Kum thum chung an sin a um ahhin a pumrua zong a ṭhang lo. Nu phung a theihnak thilpuan cu hmunthur hlonhnak bawm ah a nu Christine nih a hmuh tikah sekhan ah a piah. Sibawi sinah a phak tikah cun sibawi nih cun Natalia cu kum kua si loin a ṭhang kho ti lomi upa a si tiah a chim. Barak nupi Christine nih cun cu thil sining a hun theih tikah Natalia cu ngakchia thil hruk ti loin upa thil a hruk. Upa pakhat chawnhbiak in a chawnhbiak lengah a fa taktak zohkhenh in a zohkhenh. Inn a hlanpiak, sianginn kainak ding zong a tuahpiak. Asinain Natalia nih cun Barak te chungkhar i an nubik Christian cu electric nih a laihnak hnga dingnak hmun ah a nam. A din dingmi coffee ah thihsi hna a paih. A ih lioah namte sawh ding in a tlerh. Cun chung An chungkhar dihlak kha thah dih hnuah puan inn zua le inn hnulei ah phum a timhnak hna hmanthlak pawl zong a sui. Christine nih a fapa hniang bik zong kha i khawngdeng dingin a tuah. Nan chungkhar dihlak in thonginn phan dingin kan tuah hna lai tiah a ti hna i an i cit liomi motor cung hna in a zuang. Thi in thlalang hna ah ca a ṭial. Cu bantukin ngakchia nih tuah khawh lo ding thil pawl a tuah tikah an celh ti lo i an tliknak a ruang a si. Mi mithmuh ahcun cu hna nupa nih cun Natalia cu an dawt lo ruangah an nekmi a lawh ruangah biaceihnak an tuahmi hi a si. Cun phungning in an cawmkennak an hrawh si loin an fapa upa bik Jakob cu Canada ah sianghleiruun kai ding. a si ruangah an chungkhar tein an i ṭhial i Natalia tu cu an hlanpiakmi inn ah a ṭhang i a lang in an zohkhenh. Asinain ngakchia zohkhenhnak ah thil sining ṭha tein an rak chim lo ruangah tazacuai an tonnak a si. Atu ahcun Natalia cu thluaklei zohkhenhtu sibawi pawl nih upa a si cang tiah upa ah an cohlan. Barak te nuva hna cu dollar 5,000 an liam i amah khan in an um. Natalia cu 1989 ah a chuakmi a si i atu ahcun kum 31 a si cang. Natalia le Barak te chungkhar cu Canada i an i ṭhial hnu zongah caan saupi pehtlaihnak an ngei ko nain a hnu bik an phone an i chawnh ah Natalia nih cun ka chungkhar thar caah khohsui ka chuang lio tiah a ti i phone a phih khanh hna tiah theih a si. A dih dongh tiang LLB channel nan kan zohpiak caah kan i lawm.